Chasalo mayung malkhung kolok bai pherejagwi thwimani koktwma kasai phaikha. Thwimani le thwikha, bua kongsa sabjani rasoi bo kwlang thangkha. Patibuna rwgwi Forest Department ni lukurok naitugwi tongo a gana ganini bolongrogo. Koktwmani bisingtwi sawi manmani o malkhung kolok bai pherejaknai mayungni bodol teibo mabrwi maba tongo hwnwi sawi khna rwkha Forest Department ni borok bo. Haino sal kisa swkangno kami amchwini bororok tong jala tongmani bagwi tei kami amchwini bororok Mongya kamio mayung nornani bagwi sanmung sanlaimani bagwi salnwi saltham swkang mayung rwkhlai laimani panda songchajakmani sinai nuknairok samani patimungno rwgwino malkhung kolokni lama balna thangthani o patimung patikhana hwnwi. মহারানীপুর কোপারটিলা এলাকার ডিএম পাড়া স্কুল সংলগ্ন রেল রাস্তার পাশে আমাদের কাছে একটা খবর আয় যে এখানে হাতি পড়ে রয়েছে। তারপর আমরা আইছি, দেখলাম হাতিটা পড়ে রয়েছে, ঠিকই মারা গেছে এটা। এটা কি বড় না ছোট না ইয়া? এটা সম্ভবত মিডিয়াম, এটা মিডিয়াম লাগে। কোন সময় হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনাটা তো আমরাও কইতে পারি না, হয়তো সম্ভবত রাত্রে হয়েছে, কারণ আমরা সকালে খবর পাইছি, খবর পাই আমরা আইছি, দেখছি। হাতির দলটি কোন দিকে আছে ওখানে? ওখানে আশেপাশে দল আছে, আমরা শব্দ পাইছি, আশেপাশে আছে। কতগুলো হাতি হইব? দেখছি না ঠিক, হ্যাঁ, জঙ্গলে আছে ওখানে। কতগুলো হাতি এই এরিয়াতে আছে মনে করেন? ওখানে পাঁচ-ছটা তো থাকবেই। আচ্ছা, একটা হাতির দাঁত দেখলাম নাই। আমরা পাইছি না, আমরা অনেক খোঁজাখুঁজি করছি, পাইছি না। একটা আছে, একটা নাই।